Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Kali ini saya akan membongkar mesin cuci Samsung untuk membersihkan tabung daimondnya. Baik, langsung saja akan saya mulai. Kotorannya kayak gini guys, ini sudah sekitar 5 tahun belum pernah dibuka, baru dibuka kali ini. Jadi kalau mesin cuci sudah, kalau dibuat nyuci keluar kayak lumut-lumut gini di pakaian atau di barangnya apa, kain yang dicuci, berarti tandanya dalamnya udah kayak gini, harus dibongkar. Baik, sampai di sini dulu videonya. Terima kasih sudah menonton sampai tuntas. Jangan lupa komen, like, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.